Ya, kita gelek kakanda berikut dari udah bahasa aja balik lagunya balam-balam. Bahasa bahasa sudeko kanda dari Ricky Ricardo. Kanda mama tuh mama begini dia. Oi agi lu dalam neda kanda ada basa bebang minta lagu nani mula dalam neda oi dulu cinta dalam satuan oi kini lagi dia dua malam tiga gayo balam oi nane ayah balam sanduang oi labangan ruangan apa kadang malam balam di masaran oi nan sama tong dalam malam dan sanduang oi mai tari malam dilurusan nan tabau balam modega nan tabau balam lagi nyanyinya mocuan yang berlagu berindah kerjaan di Tuhan balam oh indah ada perinya mewah sawe para lihat jaga lapu di situ salam balam balam nene kanda dape singgalang sayo lainyo tibo marapi sayo lagi luas sajo kaano tadangan nene kurang pamit mangan babalam desiku sajo balam siku sajo para api sayon nene beda kai kamari udah besar juga kawan nene sama rapi kasihku sehingga banakku nene beda banaki
digangam nampe eda banape balam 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 dawe lape sajo di dua basane onde de dae dinana subuh kabalam balam oi makan dakan balam balam de dae makan dakan ba ayo buane onde damasa oi nayo jatuh tampu anggaram damalape kan balam balam de dae malape Mama palito balang balang kalmoy alam sadu barakalamu chanoy ko balang balang nan kanwangoy chanoy ko nyampang baju dole madat oi josi bebe nai tolong jodi caro balam balam nanakan oi balam jale madat palito ne tuan mai nakapadang adata itu bangga jale Di papanyang kalagu naniko dari udah basa marapi sa iyo kaniko juo manumpang sajo ambo di lagu naniko pamanjang marapi sa iyo nene mungkin ka manumpang di maaban nada basa katurunyo dapat tihidaw mamano sajo kalang ibana nene nanyo dapat agak tinggi palang tiang atipu onde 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 neda palang tiang dipu Yalah. Kita lele kekandak patas dari Pokai Mudo, kalaguyo Raimah Tanjung, tolong Fakri di ujung pantun. Bahasa Suriko kandak dari Kiri Kardo, dan bahasa Cibujun 107 kandak nalainyo.
pesanan pertama dari Singgalang Saiyowana. Bapasan kabake mak tiar mak calik pandang-pandani na jaket sila na lagi pakai di sisri semalam kini kok. Pesanan kedua dari pakai modo tolong pikam dek sisri di lagu naniko balik bawaan Fakri anak kandung bana dek pakai modo di ujung patut papanjang anak kandung nyopo kaedo anak kandung oe Fakri bana gerang imbawan anak kandung oe raima oe depan jangan lagi anak kandung oe ayah nabe anak alengakan anak kandung oe raima sebentar. Papasan pulo dari kabake sisri tolong jawe dek sisri jo bicara nan bana anto dek lapang bana tangan jaket tu sri jaket sia nan sisri salam tolong jalehan bana dek sisri semalam ini pasan dari Devi pemanjang Jaleiko oe jeket na mama nang kandung oe mama palito oe ay lamasati dae dio oe nang kandung jaja alai pasi oe na apapati arang oe lalaki akito oe de mancari nang kandung oe raima Pulka emo mana makan tuano negeriku oe diminta nyula imam ketiai ayanalan saing kota kandungan oe mama o anyi wala iyo nyuna imam pekeai di papajang kalaguna niko dari pangerudi ambo Singgalang Saiyo kan iko jo tolong ulang pantun seri tadi balik tapi tolong sampian mak tiar bana di ujung pantun pesan dari Bang Rudi papajang iko jeke oe mama aren naya baru dio oe mama palito oe lama sakti nang kandung oe raima biasa hari asa sampai baru dio oe palipua malu oe di nanarami nang kandung oe raima Sabanya ibu mandindangan lakuang maoy barang peka misa malam kola kotiwan oy kaimaoy anto surang kasriba salangan lakuang maoy kami dingin
Dipapanjang kalaguna niko dari pokai udo nak samo adia pembagian tolong tikam dek rani agak sapantun lain pokai mudo jo fakri di ujung pantun papanjang Kanata kanaran sa alasabwi ayapakriyo pokai mudo tasabwi inamu langkan duang tujuh alampi kain pembahalu tujuan daraluku mangasananimu wayayang tujuan Dipapanjang kalaguna niko dari Sultan Pangulu Basa mungkin dek mangko lah acok si pakrikut taimbau di ujung pantun mungkin lah suruh ayahnya pulang ampuraso lah masuk ya pulang lah lai kondak tak kami bukaan pintu dong mungkin lah itu bunyinya pasal dari udah Sultan Pangulu Basa papanjang dua pasan semalam kini pasanan pertama dari Papa Leman tolong tikam dek Dewi agak sapantulai Papa Leman di ujung pantun pasanan kedua dari Pokai Mudo kato bajawai gayung basambui kapake uda Sultan Pangulu Basa mangko tasabai si Fakri di ujung pantun nyo tahu ayahnya sarang bagurau jadi inyo sarang memonitor di rumah nyo nak mempelajari baa pulo cara bagurau ko mangko nyo diajan sarupoi ko pasan dari Pokai Mudo kapake uda Sultan Pangulu Basa papanjang jauh menake basilong Papaleman malam kini lai kasih kon tuan olalai jana dia aja pulo pakri bagi rapokai kok capek pulo kadang nyunakan tuan Dipapanjang kalaguna niko dari Pakih Batuah batanyo Pakih Batuah kabake mama donsana disiko kasadonyo sairang jorani anto dek sebanyak ku anak dendang lain baminyak nyorani semalam kini ndak sarupo katiko bagurau di kate kapatang garangan nanta jadi pasan dari Pakih Batuah kau kirani wana papanjang Lajale dapat kia minyak aduan nakar nuang oi sabadenai oi kambang abungo nabasang oi dapat kia oi nande dapoy dengan malamku dapat kia oi udabarna asamulonyo olalayo larin sawai deani sadangkan mabingo pakiyo bangko sarang mencari ini Palembano cari kabari de banyak mana pemenanyo onde paya juo de minia
Di banyak benapa minananyo dapat yang hoy mapagi badan hoy aga asusan akan luang hoy rain Ulo tasira ayamato akan luang hoy Sabantar. Di papanyangka lagu naniko dari udah pakir batua. Sabananyo ube tunda dapat kir batua nama giado. Tapi pakiriman dari mak datuk bana dari padang. Tipak di udah pakir batua ko hanya menolong malaluan sajonyo. Pasal dari udah pakir batua menolong menyampaikan. Kato bajawe kayo pasabui dari mak datuk pelito alam nasati kawake udah pakai batua. Nan sawanayo iko ko lah ibaratnya kasabui dinamo. Nan mulai to kini ko lah basan diam. Indak namuah di golongan saya. Ba itu mana kajolenyo papaham saja dapat pakai batua tentang itu. Dia selalu menyampaikan pesan dari mak datuk pelito alam nasati papanjang. Udare nai dapat batiran akan luang eda aragoti kana doti lo pakai mudo enan kan dalam dili peta bagi panakan luang Oi kasadonyo madatula oi nankan kami sukoi nani kami taramahatua nana putia lain parisonyo Sebentar. Di papanjang lagu naniko 20 ton dari Pokai Mudo ayah si Pakri kaniko juo. Di uku jatangko nananala sampai nan guro Pokai Mudo ayah si Pakri iyo sampai di siku sabab bari itu besok pagi ado pulo karajo nan kadikako. Sasudah itu di papanjang pulo kalagu naniko dari udaidi kepudan duo pagurau dari guguk pariangan. Bapasan ke Sri lai ado datia di siku anto dak nampak dek Sri bago rudi karudi juo nama baco. Pasal dari daidi kepudan duo bana kasabai namo papanjang. Sairing jo ayang layang sakato. Terima kasih banyak. Ganame pakai mudo seratojo ayah. Terima kasih barila-rila mama membari nak berakai di kami menerimo selama yang hendaknya sampai ke rumah. Bapasan udah di kawakai Sri. Oh Sri, tolong anjaan bana salendang tu Sri, sabab Allah mengkoco itu alun pue ati dedi mencari rono jaket dole. Sabab baru itu antah iyo mak datuk namanya langan jaket antah bakal begini. Godai dia agak ragu tentang itu. Buka selendang tu Sri, nak kami cari rono jaket tu. Pasal dari dedi ke benar tu kapan. Di papanjang juga kalagu naniko dari Udarudiambo tanpa komentar. Pesan dari Udarudiambo papanjang.
Kosalenang oi kadibuka nakan buang oi papatia tolong aja bicara nakan buang oi nakan buang timba bagi hati korisa nakan buang oi tiok bajangi oi mengkia sajo nakan buang oi papatia Samantha. Dipapanjang ke lagu naniko dari udah basa batanyo pulo kabake adik nasara moya ko sia bana namo pasan dari Marapi Sayo. Bapasan pulo dedi kabake si Sri Pako ketek benar di Sri ko Sri lain tak bajanji tak jadi baca puik tadi ko Sri pasal dari Daidi papanjang tikam deka Sri dulu oi bajangi manja pisan jo nakan buang oi dinanti nyoin dak datang dai dio oi nakan buang papandian itu sangat nakan buang malam ini mengaku sayang nakan buang baris wajo laleng asajo nakan buang raima dua pasan sama lagu ini dipapanjang ke lagu naniko dari Pakir Batua kok nyampang tukang ngoyak naniko sasantiong niko ngoyak mungkin ketiko bagurau di ate kapatanggon dak cani ago kami bawa do pasan dari udah Pakir Batua perlu nomor HP dah pasanan kedua dari Mak Datuk Palito Alam Nasati papasan kabakir jadi cali lah jaket nanti dipakai si Sri ko kan itu nanti dipakai di Mak Datuk ketiko kaguguk karyangan kapatanggon dipapanjang ke lagu naniko dari Dedi batanyo pulo papasan kabake Sri tolong buka salendang tu Sri sebab tadi itu alun yakin kami ledo sebab kami alun mencari bantu jaket tu do sesudah itu papasan pulo da ardo di bahasa situ jual kaniko jo tolong balian kaset Sri nan sabanta go balian papanjang Jeket marat maren naik pakai dae dio oe sakete oe agak lapang nakan buang oe okuran sabana cocok rani mama kai dewi oe badan sabana gadang dardoti nakan di dalam
Menjaga sisri pakai jaket maadat tua oleh daun pada dia lain rawi iyo takkan lalai. Sebentar. Di pembadang kalagu na nego dari pakai batua batanyo ka pakai rani urang situ jo mencali ongo lapek gadang-gadang ni mugo kami ko rani lady kuliah kinya maga sakete ko raso-raso kalama pulo masa dari pakai batua papanjang baulang pantuna sawantang ko balik dari sigalang sayo tikam dek iwi radia malaki tukang ayak kanaya mencawit kanyo udah basa tadi Kampung adenai wedi andale kodabasa oi irawana urang imbawakan lakutiwano ya imbawi Kato Pajawi Pak ujung pantun si Dewi tadi itu Baket jean talingo datiar nasira lain da ati Dewi nanangi mencari si Sri memakai jaket mak datuk batin ban ke pakai mak tiar pasal dari Dedi papadang Halawi sinaya masajo dahasaoi jalehi magia kanasanjo letugaron bibida tiara saki parui Koje kenyo biauran amamba uraweturana uranganyo lai jokito latiaro pinya atana Bapasan pulau Dewi ke Podantuo Kabakil Dewi Batarui karang tu namparalui Nyo pengakuan tu nan jadi nilai tambah tu Kesan dari Dewi Kabakil Dewi Papanjang Halawi labanato jujur sama lamiko inna adoba dia udah radio ya latihan ayo dia magia karena jaket kasih Sri neda aro
Anda aniyo dola kamamakan Setiaren mamamatu Samantang diperpanjangkan lagu neneko dari Deji bapasan kabake Sri Cedewi tolong berikan mikro kabake Rani aturlah urusan berdua selesai dulu biar Rani nak padendang aduan kamari seketik Rani tolong geser posisi dua masuk madok kabake udah dan mangkik kaki itu dah bahasa sayang dulu jong bantu Denai kini oi jujur saja Kapadang naka oi mangaku Laani ojo datiarku bapasan dulu Dewi kabake Dewi oh Dewi kami cari-cari kami pandang-pandangi agak lain gadang hati sanang hati wi bagurau risiko ketika diguguk kayangan kapatangku ba aku agak patah sebagai ini nan suaro bagai ndak sarancak dari yang nan kimi hidup pasan dari Dedi gerangan nan tak jadi Oi Dewi wilakan naire kamarati yaroi arus tanang hati malam kodare dio Tuhan Derati lain perasaan laut warnai rasoka pulang sajo malam itu yang gak bisa duanya malape karena sakit hati kasri rati yaroi mangkona lain di PC rati yaroi di PC Iyo bana katorang agam na kandungang oe urang situju nandi pece nyoda ado dio oe nang kandungang Yo nga, tranquil yo ayo. Ya tranquil así como decía. La página no salió. iyalah lah sayur sampai tukang saluang nampaknya mungkinlah 30 candu beliau dek kopi lah terletak dek rokok lah tampak dulu kita gelek lah ke batalangkin agak sekepe nak dapet tukang saluang itu merokok agak sairo minum agak saragua malaki kandak panas